La libro de poezio. Adiavado. Canto pri intima rilato de nevo kaj onklo ĉe adiavado. Mi forsendas mian onklon al la bordo de la rivero. Kio stas donaco al li? La kaleŝ kun luksa belo. Mi forsendas mian onklon. Pensas mi pri panjo kara. Kio stas donaco al li? Jad pendaĝo tre kristala. 诗经秦风未央，我送旧事约至未央。何以赠之路车圣皇？我送旧事悠悠我思，何以赠之穷归玉佩？